Так, Джолин Берни, Боминали, без... Без коммент... Кем? Надам Нортас, да. Короче, не унимс. Батрайл. Батрайл, хавай сюда. Давай, а ты хавай пароль, хавай. Бра-бра. Бра-бра? А ушиша? Я. А ты да пароль это бра. Бр. Ой. Хавай. Б. Р. А. Вот слайма. Я. Есть дамында бра. Давай, басай берем, а. А, хазар. Неге жермай круг там ищу, давай. Ишь, что ли? Да. Давайте. Нартас, пароль. Балаван, гой, балансен. Сен жена бараудын, да? Казыр кеттік. Бұл қалай ойнайды? А, короче, бір-бір мен атсамыз. Егер кім бір последний қалады, онда ол жүрмеді. А-а-а. О, типа, Бравл Старс сияқты шыды. А, Нортас келін ба? О, все, давайте. Бірақ сен қаруларды жинауын керексің. Бравл Старс, баставлы. Бравл Старс, типа. Айқала ма, Нортас? Осыз езетті ба, еттірі. Ихі. Минату ат... А, нешкім, нешкім, пока что безопасно. А, осы карту қой, біз білетін. Қазы үйме барайын. Айтсам, айтесек кім хочет мені өлтіруге. Ладно. Лад, үйге барам. Который өз үйе. Егер мәсу, ананда емес, тоғдан емес. А-а-а, вот, понятно. Қазір. Бақылайым сіңерді. Есе бат қадарыны. Жанатасын дене, лазерна ютовка ма? А, жоқ, оның даусына ұқсайтын не бар, олдың қарутынынде. Короче говоря, мен Нортасты көріп тұрмын. Нортас және мені көрдің ба? Ой, қабай! Ағалама, Нортас! Енді Нортас! Қабай сенде көрсетті. А, все, давай енді біздің наблюдат етте аласын ба? Я наблюдат етте алады о бізді. О, бесі рекорд тұр. О, сенде әлі қолының, ой. Әрі аштарды. Дау білем, дау ойында бірінші. Өй, жатас жемді. Давайте тағы көнейік. Жатастың серверіне тағы барайық. А, мен магазинға бірде көрмедім. Давайте кірекші. Так, короче. 3-8 ақша. Бәті ұрайыл. Бірақ енді басқа картада. Менің ең ұнататын. Орандай? Қазір көресіңдер. Битфен? Жоқ. Битфен? Жоқ. Тон ауты? Ой, тон нәс? Ағы, бәті ұрайылға кіргенде, қазір сендер көресіңдер. Әлі, бар. Барай ма? Тызда. Быстро, мен сразу дат еттім уже. А, давай, бұл. Бір-бір. А, бейсь, я. Давай, все. Кажется, свой сектор. Все, давай, Нортас, бо, тес, вар. Ух, Ульгерды, бастайк. Уй. Сен шығарды. Неге осындай скин балоган. Неге шығарды. Али, тағда кіріп көр. Быстро. Осы, давайте. Гірді әлі, короче. А, жоқ, көлі гірмеді, блин. Давайте, так, шығындаршы, давайте. А, тағы да крик, давай. Давай, так, крик. Только, тағы да енді. Нартас, сен, короче. Бұл нечестный, брата, не бараманды. Мен отап, бәрекен. Давай, жазын ба, бара-бара, деп. А, бара, бара. Бара-бара, я. Все, давай. Бара, кеттік. А мен создать етпедім. Енді создать еттім. Короче, герді. Нартас келдің ба сен? Ой, басқа біреуде кетті ғой. Что? Что? Что, басқа? Ой, тағы басқа.
Ники ВК. Да хватит, мы так надоваливаем. Сидя, сидя. Да мы задоваливаем. Вот это вода, как ты игра была, ты сяхта. Я не буду барахом, потому что такой. Ого, молток шахтамал, да? Ага. А мне втереба, битереба, битереба. Давай. Нет, кольдин жанда. Ну хоть там жанда. А, нет, нет, ультер тостаты у меня вообще. Мене шиши. А, мне вообще тупой, мать. Да, да, ну это сложно вообще. Давай, так вот. Это тим, тим дарга. Тимс. О, тимс дит. Давай, так вот, бара-бара-ба. Я аты бары-бары. Енді одан да кішкене кішкене үлкенірек болады енді карта. Ага. Бигбен? Жоқ, 20 адамын істемешін, керек емес. Неге? Ел ватын, вон. Да блин! Неге? О, барадың ба? Я-я-я. Неге барамайын? А! А, бөлек жаздым мен мынаны. Бөлек? Я... Подключаемся. Так. Бірден бір? Қалай бірден бір? А, короче, бірден бір. О, типа, команда бар. Қанша адам бар. Сол командада. Қанша қалды. Так, давай, Нұртас, бара басын. Уй. Кімнің? Так, долго загружайся, Нұртаста. А. Нормально жасын, ба? Эй, үлгермеді, Нұртас, короче. Эй, ё-моё, Алия, енді өзі жалғыз. Мен? Иә. Қалай, ё-моё, ана қойын, ана стар. Уй, чё мы шошкамын? Ё-моё. Почему я хочу с того, ходи шошка? А, вон төртінші... А, төртінші бөлімде біз әлгілмеде ойнайық. Давай. А он үшінші дуэль, а он төртінші захват, захват қуады. Қайдасы? Қайда? О, мен жерді көріп тұрмын. Еге! Кет бар, ай, ебай, ах, ша. Атпадыр, атпадыр, ай, заби, сені ма. Атамайсы, атамайсы. Вихитрим. Ну давай. Вот бөлімі түсіреміз чекингардан. Өткені бұл күшті ойын. Иә. Короче, осы бүгінгі соң бөлімі аяқтаймыз. Бірақ жалғасады. Нечестно, нифига. Давай так. Жазбаймын. Тағы бары ма? А, вот тупой скисовой Нұртас, 666 дейтін. Және қалыпты. Не надо? Вообще-то сложно. Вот ауысыбай. 56, я? 56, 45. 45, я? Бардың ба? Да. Әлгі қандай режимді ойнады сол? А, осы, давай осы Big Firm-да. Так, ой, вон, ничего спайс. А где 24, нормально сяк. А Нұртас? Где он дэн? Ой, бай, бізе, выкілі бізе, де ас спайс. А меде нормально кішене? Ай, меде совсем, а сосиректі қазір, надан кейін қоштасамыз. Али, не дэнді, бала, егені? Не? Чоба, бала? Не? Да. Али, қара, дэнді, бала, бала, Шығала ба? Ааа! Бастайды ма?
А че, мы с Дэдпулем против Мазма? Пацан, Артас, нечестно! Да нечестно был! Так, ладно, давай на бурлете. Давайте, Бонда. Жантас, Артас, бер-бер не банда. Ладно, келесі сөйлесейін. Сендер ең ұнатпа, лайк басамыз, подписаться қызды батырма. Жатасса болыңдар. Жоқ, дуэль емес, менде аспайыз. Сосын түсіреміз, сау болыңдар.